Non ladak ke Dolamara 2, number 2 along nanglelo. Alangtum ta vanglo, pu Central Committee atum ta nangdunlo. Lake Dolamara 2 lo, number 2 lo ke. Number 2 lo, pusi dai mo. Oh, lapu dami. Aduh, rong sebelah situ. Nanglitum dak a-PS atum lo ke di? Bijuli a-PS atum abang di. Non sar atum along nangchetongdunlo ke di. Koson nanglitum la Angtong Ingti sir pen Sar J I Kathar aphan lapen aparta Central Committee atum pen labangso along walk kedam aputhak nangtum ketheklong lapen kethekdunlong lapen kedam labangso kachesong kedam kengkam koson nanglitum kethekdunlong pen nanglitum kachesong anat kethekponlong ke? Kachesong anat kethekponlong ke lake neli ning arongpiklo, sar atum kedam thek apot doropiklo. Te nangtum non labangso MP election aphan sitame kepahai aphan nangtum chesik ma? Chesik ma, an pen bor-ipon. De. Nangli ahin ta lapulo ke matha. Pah de. Dak ke Dolamara number 2 PS along lo. Lasi aphrangsi neli Central Committee la ilitum kachinghon le, kehai J I Kathar nangliphan ithu di. Kardom ho de ho, kardom, kardom, kardom. Lahei nangne pu bomlo seta. Ko adunthu abangke ilitum Central Committee along General Secretary alangli, o Vice President dole ilitum along akehai Rajesh Tisso alangliphan ta kethur. Kardom de ho. Ko adunthu abangke ilitum along Central Committee pen nangchetongdun do General Secretary alangli Sarthe Rongphar. De, kardom de, don tum. Pen atum do tule, lake non long walk keja pon, mane youth atum aphan lake ilitum Central Committee along lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar. Alangliphan ta kethur. Lapu, lapu Central Committee pen nangchetongdun dole. Alangli Kursing, Kursing Timung. Organizing Secretary. Lapen ako Diphu LA pen nangchetongdun do. Alangli Rajen Timung. Lake Treasurer. Finance Secretary. Finance Secretary. Pen ako Central Committee pen nangchetongdun dole. Maniram Timung. Kopo bha me? Secretary, Sarsing Bey. Kardom. Te, nalo. Lapen. Next ke. Howraghat pen nangchetongdun do alangli Risika Milikpi. Women Wing. Ako West Karbi Anglong pen nangchetongdun dole Rose Englengpi. Alangliphan sitame dak vangji aphan si choningtilo. Women Wing. Kardom. Lamsi aluhi pachini jolo lasi. Adu wi aphan pachini lagi tak problem chaji masi ning oi pen pen. Lina. Julina de. Julina Engtipi. Ning ke, la, ning karong haji, jo alang he, la Mondol Sing Ingti, Mondol Sing tu bodi. Mondol ta kali, Mondol Sing Ingti. La aphrang pen nangchinirdun, ling abang lo la. Jeta na ling seta, lapu jo. Dang kring abang lo lagi.